Elliot Evans. Lewis Rhys nawr, Lewis Rhys mewn. A mi oedd Lewis Rhys mewn safle da fyna i roi myfyrwyr ar y blaen, ond yn tynnu yr ergyd i'r chwith o'r postyn. Gosau at 10 munud ola yn y cynta. Craven yn codi hwnna. Ashley Morris yn ei dyrnu ddi mas ac yn casglu wedyn. Not ar gei Caerdydd unwaith eto mae'n hir at ochr y cwrt. Ac unwaith eto, y Met yn llwyddo i gadw i mas, maen nhw'n torri. Gyda Elliot Evans tro hyn yn cario. Mewn i canol. A Tom Price. Nôl at Elliot Evans. So groesa tro hyn. Yn gofod newid. Nawr mae'n dod at y posib pella. A Sam Jones sy'n sgorio am y 5th tro mewn 3 gêm. O fe ar dan ar ddechrau tymor. A wedi siom dros y penwythnos yn golli mor drwm yn ebyn Gaernarfon. Maen nhw ar y blaen ac maen nhw am wneud pwynt. Awr ar y cloc. Tafod hir arall gan Chubb. Disgyn i Elliot Evans. O, mae'n awyriad. Peilon i Ashley Morris. Am gol i Elliot Evans i ddyblu Mantes. Y myfyrwyr yn sgorio am y 3ydd gêm yn olynol. A Elliot Evans nôl ar ei ore. Right, yn oedi. Lewis Rhys yn cael cyffyrdod arni. Mae Sam Jones yn casglu brwsion. Sam Jones yn cael ei fewn. Yn ei lledu fi. Elliot Evans sydd yna. Yn wthio i'r gornel. Yn hapus i dynnu ddi nôl. Chubb. Ac yna Lewis Rhys. Ashley Morris yn dyrnu mas ac yn casglu symudiad da gan y myfyrwyr. Ond Lewis Rhys methu gorffen y symudiad. Harry Owen. Canol at Sam Jones. Sam Jones yn trio curo. Clayton Green i'r bêl. A Clayton Green yn cysgu yn y cefn. A Sam Jones yn cael ei ail o'r noson. Sam Jones yn cael dechrau anhygol i'r tymor. A Met wedi dod dros y siom na o'r penwythnos. Ac yn cael 3 gol o fantes yn erbyn Pontypridd. Joe Hunt. Ac y gornel hwyr. Ben Amon. Mae'n cael ei wythio dwywaith. Mae Pontypridd yn taro'r trawst. A does dim byd yn mynd i ffordd nhw heno yn anffodus. Joe Hunt. Mae'n cael ei mas gan Harry Owen. Tom Lee yn rhoi cyfle arall i Hunt i groesi i'r cwrt. Hwn dros Ben. Pawb. Ben Amon methu a ffenio mewn. Alex Lang yn oedi cyn dod mas i gasglu. 3 gêm chi wedi ennill allan o'r 4 cyntaf. Hapus gyda'r ffordd mae'r tymor yn mynd hyd yn hyn? Hapus iawn, fi credu ar ôl edrych ar y canlyniad dydd Sadwrn erbyn Caernarfon. Siom wrth glywed neu gweld 5 gol yn mynd mewn i gol ni. Ond os chi'n edrych ar y gêm fel ni wedi gwneud sawl gwaith ers dydd Sadwrn, oedd y perfformiad na, just moments bach a wnaethon ni gweithio neithiwr i sicrhau bod y moments na ddim yn digwydd. A just tynhau chydig bach, couple of tweaks, a y tweaks na wedi gweithio am berffaith achos pob parchu Ponty o'n wedi war yr un siap a Gaernarfon ac o'n i disgwyl yn wneud ni hefyd ac mae chwaraewyr da yn nhw ond sa'n credu bod nhw'n gallu dod ar y bêl neu cael unrhyw effaith ar y gêm heddi, so oedd yn bwysig i ni. I think we actually played really well on the weekend, but we didn't defend some transitions really well, and we were quite keen to get that right tonight. And I think we obviously did that today. Keeping a clean sheet and 3 goals is a great way to bounce back. Yeah. Well, listen, I got no complaints about the result tonight. I think Cardiff met with a better side. Disappointing our performance tonight. Didn't think we applied ourselves in a way I know we can. We've had a couple of chances at the end, but listen, I think Cardiff met with a better side tonight. We had a little bit of a dip last year, to be honest, which was a bit disappointing, but. I feel like I'm back on that kind of goal scoring form at the moment, and I think I've got 3 this season so far, so in the league, so got to keep going. Yeah.